Yesus ngongkon murid-murid-Nyo untuk bekhotbah samo ngajar wong-wong di beberapo dusun yang bebeda. Pas balek, dio wong nyeritoke ke Yesus apo yang la dio wong ajarke jugo lakuke. Abis tu, Yesus ngajak dio wong pegi besamo Dio ke tempat tepencil untuk istirahat sementaro waktu. Laju, dio wong naek ke perau, terus pegi ke seberang danau. Tapi banyak wong yang nyingok Yesus samo murid-murid tu pegi. Wong-wong tu belari di sekitar danau untuk sampe ke seberang duluan. Pas Yesus samo murid-murid-Nyo sampe, segerombolan wong la ado di situ, nunggui dio wong. Ado lebih dari 5.000 wong dalam kerumunan tu. Itu tu belum temasuk betino samo anak-anak. Yesus ngeraso sayang nian samo wong-wong tu. Bagi Yesus, wong-wong ni pecak domba yang katek gembalanyo. Jadi, Yesus ngajar dio wong, terus nyembuhke wong-wong yang sakit. Pas ari la makin petang, murid-murid-Nyo ngomong cak ini, "Ari la petang, terus katek kota parak sini. Kongkonlah wong-wong tu pegi, supayo dio wong pacak nyari pajoan." Tapi Yesus ngomong ke dio wong cak ini, "Kamu mesti ngenjuk dio wong makan." Uji murid-murid-Nyo, "Cak mano kami pacak ngelakuke tu? Kami ni cuman punyo limo ikok roti samo duo ikok iwak." Yesus ngomong ke murid-murid-Nyo untuk ngongkon wong banyak tu duduk bekelompok di pucuk rumput. Sikok kelompok tu 50 wong. Laju Yesus ngambek limo roti samo duo iwak tu, terus nyingok ke langit, terus besyukur ke Allah untuk pajoan tu. Laju Yesus mbelah-belah roti samo iwak tu. Dio ngenjukke potongan-potongan roti samo iwak tadi ke murid-murid-Nyo untuk dibagike ke wong-wong tu. Murid-murid tu terus-terusan bagike pajoan tu. Tapi pajoan tu dak abis jugo. Seluruh wong yang ado di situ makan, terus ngeraso kenyang. Pas murid-murid tu ngumpulke siso pajoan tadi, malahan pajoan tu masih tesiso 12 bakul. Seluruh pajoan tu beasal dari limo roti samo duo iwak.